Означованє Дня Руснацох у Сримскей Митровици почало зоз спотом шветочней шпиванки Браца Русини, а потим ше на бини зменьовали рецитаторе, шпиваче, музичаре и танєчнїки. Нєшка зме мали програму хтору зме управели шицки вєдно з нагоди Националного швета Руснацох. Наши приятелє Українци, єдно дружтво Руснацох, наше дружтво Русина зоз Сримскей Митровици, а наш паноцец Варґа наш зберал шицких коло церкви. То ми барз мило. Заєднїцке походзенє Руснацох зоз Митровици и Бикичу и нєшка их повязує, та и вчерайше швето вєдно преславели. Ми тераз ше ту и так догварели же пойдземе до Старей Бинґули, дзе тиж єст Руснацох, и же би вєдно направели там концерт и же би и тоти Руснацох порушали, же би ше чувствовали же су нєзабути од шицких. Думам же и тоти Руснаци почувствую же су хтошка и цошка и же маю глїбоки коренї, богате єдно и, най так повеме, искуство и историю, алє и, най так повеме, фаховцох музичних, котри наисце ше зменьовали и нє успели анї, най так повеме, шицко указац. И тото цо наисце зробели, указало ше же нас то лєм дзвига, же би зме були свидоми хто зме, цо зме и врацали ше своїм кореньом. Парохиялна сала церкви Вознесения Господнього була мала за шицких хтори жадали присуствовац на шветочносци, а медзи присутнима були и представнїки локалней самоуправи и Националного совиту.